Congress lapen APHLC asong pen bang 60 sose abui ingraisi BJP along kachepa-okdun. Non apor MP bangphu kangvai atomon kejap Karbi Anglong arat atum penang an amonit atum ke natma kereng nangji lapen natma varsai keme kelong lapen ning kangsam alongsi jakong kepidun abirta thekpon longbomlo. Athe non apor penang an amonit atum kachepeduk pen ale kachetheklongle ason do puta mathasi penang an arat atum BJP arat chari asong along chepa-okdun aphi ong nangbat ong asonsi thekpon longsi pini niphai 9 aningve Phuloni EM Kambura ahem along penang an Phuloni ahavar arat atum BJP arat chari along chepa-okdunji pu abirta ripdun longlo. Birta keripdun long ateng ke Congress lapen APHLC asong pen bang 60 atum amena asong aphan che-o kangsi BJP asong along chepa-okdun. Lapen non kevangji niphai 14 arni Phuloni constituency keparlo Kurna Bey Hongjai along BJP constituency rally amei kebiji along ta APHLC lapen Congress atum chepa-okdunji atum dopiklang puta birta longpon. Tangte EM Kambura Killing lapen rat atum kaningje alamle arjupon sinang. Phuloni pen Mirjeng Hanse, Karbi Daily News. Hem along, nongri amei along ke bang 60 sose APHLC pen Congress atum chelangsi nangchepa-okdunlo. Lapen bangke alangtum ta aning cherok phut BJP aphan lang sose ajakong piji ba aning dokhak akam lapen ketheklongsi alangtum nelitum nangvangsi nangjoinlo. Lapen thu bangke development ta pini BJP atum asonthot akam keklem bangke theklongdetsi latum aning chingsampik chingsampiklo. Lasi non alanglitum aphan lang sose kam keklem ponji aphan nelitum chesik-etlo. La scheme do-an kepalong aphan ta chesik-etlo. Orunodoi pen chenglok, ration card, PM Kisan, gas connection, lapen Ayushman Bharat, anke anchot railang, mane ka ration card kelong atum aphan ta 2 lakh insurance government atum piji, laso insurance ke mo arnisi alangtum chelong. Atangka ke non bangke mek angno ketheklongle pu. Sitame la ration card alongsi laksi jok thok, laksi long ration card. Mo tukuk temang pen do pusitame, pajang re pahin do pusitame, ladak pensi alangtum claim nangpo, ladak pensi alangtum 2 lakh atangka chelongpo. Lasi la-an pen akangjang atovar ke nasi dolang. Ave pu rat atum chini non nonte. Lasi non laso akangjang, laso klempon, kuting tu ye phan klempon. Lake BJP sorkar si klempon chola. Lapen abangke pini kedamtang MLA, MP election ahut, vote aphai all Assam pen daksi number 1 longlo. Laso ajoine pen central government atum ta Karbi Anglong aphan inghonlo. Central scheme ta penang an vanlonglo. Thik laso thaksi non kevangji dolang Bisar Alam College, ni? Agriculture College ta dopo. Sodak tha veterinary college ta dopo. Sodak thaksi university ta dopo. Sodak thaksi Eklavya school ta dak Phuloni along ta isi dopo. Sodak thaksi ako state isi along pen Sainik School ke state isi pen elongvetsi longchoji. Seta non pini central government BJP atum nangkanghon kachiningri pen Sainik School ta itum Karbi Anglong aphan extra nangpidet. Tangte hadak ke itum amonit si chari longpo. Itum osomar si thekpo. Itum osomar si mo pilot ta mani manpo, army a-chief ta mani manpo. Hadak jongsi charli pame ru. Non abangke itum osomar atum kacharli bang dui ma mi ma ko. Bangsi kematha thu-an nangdeng. Athe asontin ta vanjap lagi. Lasi pini rat atum aning kethepik BJP aphan. Lapen ke ili kemang akam pachini pu tangte ining sivet, private klemlo pute, kachunche alam ave. Athe itum kachebohong chingchek pen ke agar akam kachunche, anchot kailang. Itum ke pini Hamren pen dak Howraghat neli kecheleng atovar ta two way. Lata itum aphan nangpi-etlo. Sodak thaksi Dokmoka pen ha Kaziranga kechelengji aphan ta lata two way, lata nangpilo. Non akam ke start po. Thik ase, sodak thaksi Phuloni hala ha ba hala. Mane hala Chapong hala atovar hini bridge ta nangpilo. Ako Chandra Kro arong hadak ta bridge nangpilo. Dak ta kethom central scheme pen bridge nangpilo. Lasi pini rat atum ta ani arong si penap ta nelitum aphan Chandra Kro arong ladak arap kita nelitum aphan nanglo. Tangte. Mane constituency rally. la EM ma MAC tin ta rally dopo. Ladak ba arni le ave same 10,000 bang mo kachetong ni asi bom. Tangte la ilitum chepalong ponji mane nangsi join bom lang mati. Lasi lahai calculation ma ke klem kelang he, start klempo ta. Non ma ke tum na message alangtum aphan pi bang non alangtum ta nohok dam ta per ke cheplang pelo. Lasi non alangtum ta ning hang pen nang join po, nang join po te netum ta alangtum aphan akerap po. Laso athasi alanglitum jongsi TPG atum pen jongsi karong lo pute alangtum longlo pute. Lasi nang TPG along pen nangchepa-okdunlo pute ilitum ta rap kepo. Athe netum ta ho 86 pen movement keklem keklem keklemsi non pini ansi mane atovar kingjong lang. Athe rat aphan kerapji pu atovar ajoine pensi pusap aparty along adunsi tum rat aphan keduk arat aphan rap lang nangpo. Laso kematha ka, laso keklem. Non ansi mo pen neli than mo non ansi atovar kechini lang. Ma non ansi jong thot ansi pini an nang ke BJP ni keduk la arat aphan ke penang an raplo. Kecho pen chenglok, asong tum. কংগ্ৰেছত আছিলে, কেইজন আছিলে? আৰু কিহৰ কাৰণে কংগ্ৰেছ এৰি কিনি আপুনি বিজেপিত যোগদান দিছিলে? বিজেপি ভাল লাগিছে সেইকাৰণে ইয়াতে যোগদান দিছোঁ। কেনেকা মানে আপুনি? মানে যিবিলাক কাম কাজৰ কাৰণে আমি ভাল পাওঁ। সেইকাৰণে মানে। আৰু কেইজন আছে আপোনাৰ আজি? 40 প্লাছ আছে। 40 প্লাছ। কি কি দল আজি কিবা যোগদান কৰিছে? আমিতো বৰ্তমান ইয়াত কংগ্ৰেছ আছোঁ আমি তো। কংগ্ৰেছে আছে। আমাৰ দলটো আৰু। কোনটো সমষ্টি? ফুলনি সমষ্টি? ফুলনি। বাকীটো নাই ন? নাই, বাকী। Tum total 30, 34. Tangte nanglitum kopi aning kachethek avesi nangtum APHLC along chirisi nangtum dak BJP along nangchepokdun? Neli aphrang klembomlo, APHLC along klembomlo, dobomlo, an chepaduklo, ne polling agent anta dolaplo. Pen kehaidun unji angring nohok ta avedet mane. Ne ta belek along chetovar nangpo. Rat ta belek mane bang ason klembom. BJP along chevar BJP along nangchevar nangpo. APHLC along ta ne polling agent ajat ta dolaplo. Pen non neli matha pen ta ne bethe langlaplo. Kehai un dunji angring avedet. Kopi nangning kachethe lon te non BJP along kevan? BJP along abangke non lake tum central government lake arat ta dopik. Lapen ladak ne ta kehai ruling party ne ta do nangkok. Tangte la non kedobom APHLC atum aphan nang kopilo puji? Ne APHLC aphan ta thangta pu ason ke ave ke ave ta chohai un-e ke choi po dudun ta. Ruling party si ne ta ari do. Remdaklo. So. Tangte la non BJP party along bang non chethanbomlo, non MAC ta meeting pini nangthanbomlo. Scheme hormun dopikji, nanglebomji pusi mat itum ta pusi chonghongdunpo monit atum ateng dudunpo. Netum kedamtang party ne an chepaduk, an keklem, an kedo kedam pen polling agent pini dodunlap pen ta ne kelongdun hormu ajat ta ave pen political masi keremlok mane to un-edet a political pina.